Mujibatul jannah. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Abu Hurairah radiyallahu anhu hoódde, قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí jonnotor mazé manúic uggúa dekkí de, héçe duñrer, ek asóttu ek asót zar, ek asóttu ek asót zar, manúic ibáre héndilla dekír. Hoódde manúic ibáye ki goijjé de, rastar mazé uggúa gas accíl, maincé duk faitó bóle gas ibár mazé áñçitte de, mazé. E gassúa haçiyaré félai diyé, maincólla rasta saf gorí diyé. Íbar zoriya jonnotor mazé Allah taala ye íbaré zaga diyé. Alhamdulillah. Al ihsanu ilal haywan. Maincé haywan ókkolore mare de, bilaire mare, kuñurore mare, jomolore mare, gorure mare, ya ikhwanillah. Allah taala ye añáráre iman diyé de, iman iyane beggúnottú mana gore héndilla zizottún. Ki hoór Abu Hurairah radiyallahu anhu? أن رجلا رأى كلبا يأكل الثرى من العطش. Kuñur uggúa bóle fanir tira laiggé de, meçi lekér. Fanir tira laiggé de, fanir tira laiggé de, beggún lekér. فأخذ الرجل خفه فجعل يغرف له به حتى أرواه. Uggúa maincé dekké, dekíyaré zutagún loiyaré, zutar mazé faní bóriyaré bóle aní aní hábaiyé. Fet bóra fán gorí, ekkuare fanir tira mora fán gorí hábaiyé. فشكر الله له. Ó báiyain, añára kuñur baijja de kuñur báiya. Allar hañsé dua goijjé. فأدخله الجنة. Allah taala ye manúic íbaré sobob híbaye, híyanor zoriya jonnotot diyé. Buhári Córifor hádis. Héndilla maiyafua uggúa bilai zoriya jahannamot goillé de héndilla asé. Bilai uggúare bañdí aijjé, hána faní háito no de, jahannamot goillé. Kafalatul yatim. Ó báiyain, maa baf mori giyé de, baf mori giyé de fuain ókkol, gura gura fuain ókkol, mujtamar mazé bicí asé. Utíyo tapa mare, itíyo tapa mare, kosor federa honíkka kessú no gore. Lakin ítar hañsé Allah ki raikké só. عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. Rosule hoódde, añí adde jonnotor mazé manúic uwá, ze manúic ye yetimor riaya goijjé, yetimore faillé, manúic íba loi hoódde añí jonnotor mazé endilla. Yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañre jonnotot zaibo de, alhamdulillah. Tóile yetim ókkol ar decor mazé táki faribó né beggúne? Loi zai, no loi zaibo maincé, ó mane añáttu loi zaiyum, añáttu loi zaiyum, añáttu loi zaiyum, betolla Arob ókkole, tuáñra saiyó na, gorib gorib decor mazé loi zai, dhoóñr dhoóñr darul aitam ókkol bañdí di. Ar hodún maincé keéngori yetimolla bóle mage nizor feçot gólai de. Nizor feçot mazé thiañ gólai de no. Yetimor mal hon mane oinor tara gólon. Allaye Kuranor mazé boin hon bóli hoiyé. إنما يأكله النار. Tayyib. Yar baade min mujibatil jannah. Maiyafuaindóre torbiya don, maiyafuaindóre falon, maiyafuaindóre dhoóñr gorí biya don. Bout maincóttu maiyafuain óile dur dur bala, dur dur sese goré de no né, lakin ere bútore ki asé só? Hátta bóinain ókkol, bóinaindóre fali dhoóñr gorí ar baf mori giyé goi jonnotot diyé. Héndilla diyaindóre jonnotot giya, afwan, bóinaindóre fali aré biya diyé, héndilla diyaindóre fali aré biya diyé. Hálot ki só? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, من آلى جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو وضم أصابعه. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze honó kiyé duwá maiyafua tattú asé, dhoóñr goijjé, balok goijjé, balok ónor fore, íinore de asé, ene riaya goijjé, cúndor gorí, balok ó foijjonto riaya goijjé. Toi añí hoódde manúic íba loi fúañre jonnotot mazé endilla. Etóra zetará ashabul banat asé, ítaralla faida. Kúcir hóbor. Yar baade ar riwayator mazé hoódde ki, من آلى جاريتين دخلت أنا وهو الجنة كهاتين. Añí adde manúic íba fúañti jonnotot goillé, وأشار بإصبعيه. Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla gorí oñl loi icára gorí dahái. Yar baade husnul khuluq, bála akhlak. Ó báiyain, bála akhlakor bicí dam. Bála akhlakor bicí dam. Abu Hurairah radiyallahu anhu ye hoódde, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Manúic bicí jonnotot gólibo de saman ar Rosulottú fusár goijjé, ya Rosulallah, añáre ekká dahái do. فقال، ya Rosulallah, Rosulottú fusár goijjé. فقال: الفم والفرج. Hoódde manúic zuban adde nizor corom zagar zoriya bicí jahannamot gólibo. Ya ikhwan, só, aziya corom zaga híyanolla bóliyaré zedún aflam ókkol niyalaiyé, híin corom zaga yián saibólla niyalaiyé de. Corom zaga yián loi burai goríbolla niyalaiyé de, subhanallah. Hétolla manúic ókkol sukor mazé suk ton din tuáñra lagai diya, 80 dinor mazé. Tui jahannamot no goille ar hoçé gólibo? Uggúa maincé Kuran Córif sai sai táke suke, ar uggúa maincé filim sai sai táke, duníya jonnotot goille bicí guná ar no óibo? Hétolla Allah taala hoódde bicí jonnotot gólibo de manúic honnúa bála akhlak adde Allah dor loiyaré, bicí jahannamot gólibo de corom zaga adde zuban loiyaré. Allah taala ye añára onorar corom zagare, añára onorar zubanore hefazot goríbolla añárare toufik douk. Hók hotá hon, hók hotá, من موجبات الجنة, ya ikhwan. Hók hotá, hók hotá hoó de íba bicí hom hoó maincé. Hók hotá hoó de íba hom hoó, lekin hók hotá hoó de íba jonnotot zonor bicí dhoóñr sobob. Hádis, Ibne Masud radiyallahu anhu hoódde, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا. Ze honó uggwá maincé, yáni hók hotá hoó, hók hotá íbaye maincóre bóle bála hamor torof loi za. Daiman hók hotá íbaye bála hamor uzu loi za. Bála ham hoóde yíane jonnotor uzu loi za. Ze honó uggwá maincé hók hotá hoó, hók hotá hoólla kucíc goré, Allar hañsé hoóde manúic íba siddik bóli hoilé hoi zaibói. Allah taala añáráre hók hotá hoólla toufik douk. Ya Allah, añára beggúnore hók hotá hoólla, zubanor maze hók aníbolla toufik enayet goró. Iyattún aró hók hotá ki ói fare? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Allar uzu dawot dede manúic ítarattún aró hók manúic ar duniyar maze honó ki ói no fare. وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Yar baade من موجبات الجنة حفظ اللسان والفرج. حفظ اللسان والفرج. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Manúic hoóde íba honnúa, zibáye hoóde nizor córom zaga, nizor muk, yíanor maze asé de han, suk, muk, iínoré córom zaga, muúntu fitóttu asé de iínoré hefazot gorí faijjé, añí Muhammode zimma taré jonnot diyum. Alhamdulillah. Yar baade من موجبات الجنة, guccáre faní gorí felon, guccá no on. Uggwá maincé guccá óiye, guccá hoóde íba asolor maze من الشياطين. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam bicí nosiyot goijjé guccá no óibolla bóli aré sáhabaye keram ókkolore. Abi Darda radiyallahu anhu hoóde, قال قال رجل لرسول الله دلني على عمل يدخلني الجنة. Rosulore hoóde, ya Rosulallah, añáre ekkán ham dahái do, ziyán goillé añí jonnotot góliyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب، لا تغضب. Hoóde tui guccá no óis, ولك الجنة. Zodi guccá no ói faros de óile tolla bóle jonnot. Ya ikhwan, guccá, guccáye maincóre jahannamot loi zagói. Guccár zoriya beçi talak di fele, guccár zoriya maincóre kotol goré, guccár zoriya háram lofz zubanor maze ane. Hétolla ze honó uggwá maincé guccá no ói fare, manúic íballa khéir kesír في الدنيا والآخرة. Yar baade areggwá hádisor maze hoóde Muaz bin Anas al-Juhani hoóde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Rosule hoiyé de bóle, من كظم غيظا, honó uggwá maincé guccáre há felaiyé, وهو قادر على أن ينفضه, manúic íbaye hoóde guccá íba loi ar zonore guccá uiththé de, ehón mariyaré haçiyaré bufúra felai faribó, héen guccá uiththé. Lakin íbaye ki goijjé? Há felaiyé guccá. دعاه الله عز وجل, manúic íbaye yawmal qiyamah íbare bóle Allaye dhahaibó. على رؤوس الخلائق, zedún manúic giyé beggúnor muúntu dhahaibó. Dhahaiyaré hoibó de, يعني على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. Hoóde iín hoóde beggún jonnotor hóur ókkol zibá mone hoó íballa. Kiyólla? Duniyar maze guccá uiththíl de, añí Allalla bóli há felaiyí de no za. Ittú ziín mone hoó íballa. Duniyar manúic zedún asé, iín beggúnor muúntu Allah taalaye héen gorí dawot di fare. Hétolla guccáre há felon yián bicí boro ajor. Keén hoó? Incállah, añára aijja zodi guccá din há felai fariyum né? Góror maze beçi aindé ekká salon nun óile, hotá muúntu, ór mikká mela, ikká mela uçá. Subhanallah. Héilla ham iínottún Allah taalaye añára onoráre basók. سلامة الصدر من الحسد والحقد. Yani, من موجبات الجنة, bicí lamba, lamba gorí aré onorálla tahdir goijjí, beggún hoi fari né hoi no fari. Baiththá baiththá gorí hoibolla sair. Gorom bicí uçér. من موجبات الجنة, nizor sodorore, nizor dase, nizor zomirore saf goron, maincóre hasod no goron, suud zon no goron. Manúic íba endilla, íba endilla, endilla ciz no goron. Rosulor zomanar maze lamba hadis, uggwá Abdullah bin Amr bin As íbar kissá eriya. Íbaye kissá yiánore nokol gorédde, manúic uggwá bóle Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde mosjidor maze, ehón uggwá tuáñrar muúntu jonnoti manúic aibó. Ehón hoiyaré fún gorí manúic uggwá aiccé. Aiccé, saá dibo, hoólla jonnoti íba bade no. Tar moto ar din hoiyé hotá yián de. Te Abdullah bin Amr bin As bóle íbar góror maze eré hálot yián mutala gorí saiyé. Íba ki ebadot goré de, edún Allah íbar, Allar nobi íbare jonnoti bóli hoó. Te saá de ahérottú manúic íbaye kessú no goré, neçi bacá keén hoó, zedún maincé íbare, zedún manúic siné, íin beggúnore maf gorí de, honó duk diyé de íbare maf gorí de, honikalla hasod kena bugzo no raké, e yián Allah bóli Allar nobi íbare jonnotor bacárat diyé. Te tolla nizor íbare saf goron, yián bicí dhoóñr ekkán manqaba, dhoóñr ekkán ajor. Allah taala añárar kolbore saf gorouk. الثناء الحسن من الناس. الثناء الحسن من الناس mane maincór zubanor maze dua tákon. Yani añára mori, yá to uggwá manúic moijjé, beggúne añára Allah taala jonnot nosib gorouk íbare. Allah rahám gorouk íbare. Engori dua goille Allah taala bóle manúic íbare jonnot de. Subhanallah. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis, Anas bin Malik hoódde, قال: مر بجنازة فأثني عليها خيرا. Hóde uggwá añárar muúntu janaza uggwá loi giyé goi, maincé beggúne íballa bóle dua gorér. فقال نبي الله: وجبت، وجبت، وجبت. Allar nobi hóde, وجبت، وجبت. Maincé dua gorér de fúniyaré Allar nobi وجبت، وجبت en hoiyé. ومر بجنازة فأثني عليها شرا. Ar uggwá janaza bóle giyé, ibare maincé bodnami gorér. Ó, hoóde bicí háraf manúic accíl, hoóde bicí gañra háito, bicí hoóde ibáye giya mukaddarat háito, bicí maincóre duk dito, boóñt dito maincóre, en hoiyaré maincé bodnami gorér de eriya. فقال نبي الله: وجبت، وجبت. فسأل عمر عن ذلك. Umar bin Khattab hoóde, "Ya Rasulullah, ki óiye? Tuñí engorí وجبت، وجبت, ó háiya tinbar hoilá, háiya hoilá." فقال: من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة. Ze maincór hoóde tuáñra tarif goijjó, híbar uore jannot wajib ói giyé goi.